Hi, may gabi sa iyong tanan. May bata kami dito namumulot ng kahoy. Oh. Aray ko! Ay, nadala-dala mo. Ito na. Oh. Yan namin dala-dala mo. Kahoy yan eh. Huh? Ano yan? Huh? Oh, natangga. Kuha ah. Kuha ah. Oh. Hala. Nanay suga diri sa igbaw. Bitangan og suga kay para maliwanag. Ito namang isa lumabas. Daming kahoy na ngalaglag. Pinamulot to. Say hi. Say hi everyone. Hi. Kinsa taga Bisaya diha? Sipag takbo. Momo! Oh, sige. Takbo. Hindi ka pa napapagod sige katakbo. Si bye-bye. Bye-bye.